tessexṣer terbaɛt ilmeẓyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, timlilit-ines ass n letnin 4 furar 2019 akk d terbaɛt n Paradou, sin yiswiyen ar ulac. Timlilit i d-yellan deg unnar Ɛumer Ḥemmadi n Buluɣin di Lezzayer Tamaneɣt. Iswiyen wwin-ten-id Lparadou di dqiqa tis 72 akk d 82. Alɛab n JSK Ben Xlifa yessufeɣ-it neɣ yenfa-t l'arbitre di dqiqa tis 78. D ayen i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK terna lexṣaṣ, u d ayen imahat i d-yewwin iswi wis sin n Paradou 3 dqayeq kan mbeɛd imi t-yenfa l'arbitre.